tere tulemast Rockal Maare arvutitarga esindusse, kus on avatud mängurituba. Aga mis värk sellega üldse on? Teeme selgeks. Räägi mulle, mis värk selle mänguri tavaga siin on, et miks see siin püsti pandi? Me isegi alguses teanud, et vajadus sellel on. Käisime ühel üritusel, kus me tegime midagi sarnast koos töös Teliaga ja nägime, et inimesed võtsid selle väga ägedalt vastu ja mainisid, et selliseid tube võiks olla nagu poodides ka, et kus inimesed saaksid siis nii-öelda katsuda ka. Et meil on väga suur puudu eks selles, et kui sa soovid hiirt osta, siis sa ei saa selle katsuda enne kui kodus. Et siis me mõtlesime, et võtame sellise suure projekti ette, teeme sellise toa. Nüüd on võimalik siin siis proovimas käia. Ja tulevikus, kui on mingid messid, mängutööd, sellised asjad, siis me saame seda tuba liigutada ja sinna koha peale tulla, näitama, mida me teeme ja mida me müüme. Palju õnne neile, kes peavad seda kokku lahti pakkema hakkama. Ole hea, ütle, mis nagu lisaks hiirtele, mis ma siin veel saan katsuda ja näppida, mis nad on nagu siuksed põhivärgid? No, me oleme rõhku pannud RGB-le, ehk siis klaviatuurid, arvutid, meie enda kokku pandud arvutid. Mis me selle toa eesmärk on see ka, et me paneme siia tuppa tooteid vastavalt tootjale. Ehk siis hetkel meil on siin Dell Alienware, arvuti, klaviatuurid, igasugused kõrvaklapid, eks ole. Mingi hetk me paneme siia Logitechi, mingi hetk paneme SteelSeries ja nii edasi, nii edasi. Andri, ole ja tule zoomi siin sisse natukene. Siin üleval on selle põõsa kõrval on nunn filmist Conjuring. Ja kui see ei ole gamer värk, siis ma ei tea, mis on. Mari, sa oled nüüd saanud endale uhke võimsa arvuti. Ole hea, ütle, mis on esimene mäng, mis sa sellega mängima hakkad? Ma hakkan mängima lolli. Ma olen mänginud 5 kuud lolli oma 40 FPS keskmine ja ma olen juba praegu üli hea. Nii et kui ma saan nagu reaalse päris arvuti, mis ei plahvata mul iga hetk näkku, siis minu saab Euroopa top 1 lolli mängija nagu. Siin ühesõnaga e-spordi karjäär on soolas vaikselt. Absoluutselt. Ma isegi tõmba nagu oma äppe. Ma panen esimesena Google Chrome ja Twitchi lahti ja läheb. Mida sa veel mängid? Nagu ma ei ole saanud mängida väga palju asju, sest et mu läpakas on ohtlik. Aga ma tahaks väga mängida näiteks GTA-sid läbi. Tead, kõike. Ma olen väga palju ilma jäänud. Ma tean, Andri tahtis, et ma küsiksin, kui palju sa e-sporti jälgid? Ma kunagi jälgisin CS-i, sest et mu kutt oli fänn ja ma tahtsin talle head meelt teha. Juh, hei! Kui sa tahad mingit introt ka siia? Tavai, tavai.